quedado con el de la moto, todo campos de arroz. Lo que me gusta de Ubud es como la zona más tradicional, ¿no? de la isla. En las aceras no hay espacio prácticamente. Es un poco peligroso, la verdad. Estoy en una calle bastante principal. A ver si puedo. Ahora. Ya ves, esto es la jungla. Ahora mismo estoy andando por la carretera, no hay acera. Aquí hacen rituales. Hello guys. Voy en la moto, os la voy a enseñar. Nada, para lo que la necesito ya va genial.